Ko ndak mau naiak-naiak ka kater, Pak. Manang 10 labiah ko, ah. Tadi kan ambiak sapatu ciek, ciek. Da, alah nah, Da. Sasah lah kain lah, ya lah, saembe kain tu, ha. Iyolah. Ndak ka dituruan baa lah. Awak teh nayo dituruan madek ko doh. Tabedo jadi laki ko. Iyolah. Jadi, jadi, jadi. Malah kain nan ka disasah dek nyo tadi kah? Urusan urang. Makonyo kah? Eh, banyak antahlah. Ndak jadi nyo tambuah ini kah? Setereh kan kah? Beh, dari rumah kah? Nah, sudah taruh. Ado urang? Ah, dah, dah. Kalau siko ke sandingnyo. Ma dilatak pil. Apa? Mano namo rumah dukun Kaladi ko, kan? Ado nampak-nampak, kan? Oh, siko kan. Baliak dulu, dalam dulu. Ha? Sia lah paja kah? Eh, lah di sawah pakai jas. Ang gilo baru lah bantuak, eh. Sawah se siko sadonyo, ah. Ah, rusak sapatu den juo dek ko, ah. Mano lah rumah urang dukun ko, ah. Sia lo. Tu lai urang lah, lain tu lah. Da. Ko lai urang, Da, Da. Ma, Da? Ah, sia lo nan maimbau. Yo, baa kaba, Da? Den ndak pakak, Da, makiak-makiak tu, Da, imbau, ah. Da barek-barek doh, Da, lain ndak lo nak imbau, Da, tu ndak mandanga nyo. Lain ndak pakak, Da, imbau, ah. Ah, beko, Da. Awak pai batanyo ko, Da, nyo. Pai mancari dukun, Da. Oh, dukun. Ah, ado dukun siko nan pandai maambiak pusako, Da. Pusako, pusako, pusako apo tu? Eh, pusako otek dijua ko, ha. Amah se lah, Da, ado bako dibagi, bagi se duo sini. Oh, cari pusako, yo? Iyo, ado pusako. Oh, iyo, iyo, iyo. Lai ado siko, Da? Ah, kok lai ado, tunjuak lah, Da. Awak bagi duo sini ko. Sa-M, Da. Da, ha. Oh, iyo. Ah, ado. Awak bagi duo se ko, kalau ado. Iyolah, kalau lai ado, nah. Awak telepon tu, ah. Ah, deh, hubungi lalu. Kalau iyo ado. Deh, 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 deh. Deh, iyo bana, Da. Iyo bana. Ah, ndak baa lah. Cubolah cari tanyo tu, Da. Iyolah, awak telepon tu. Ah, deh. Iyolah, tunggu dah lu, Da. Ah, deh. Sia lah nan manelepon. Saya kira masuak lah. Halo, Kang. Halo, assalamualaikum, Mak. Ha? Iko ado urang mancari, Mak. Mancari dukun je. Nyo ka maambiak pusako je. Urang ko agak eleh lo bantuak. Pakai-pakai jas nyo, gai. Lepas tu lokak lo, jalan ka sawah. Tu kan gilo. Bisa dah, Mak? Ha, iyolah, iyolah, iyolah. Iyolah. Dah, dah, Mak. Ha, assalamualaikum. Iyolah. Aduh, lauak. Awak latihan lauak, ah, lauak cari. Dah, lah awak telepon mak dukun tu tadi nah. Lai je nyo, lai di rumah kini je. Nyo sadang siap, sadang mancari apo bana je nah. Dukun tu mantap lah. Oke. Oh, batua dah. Mantap ko. Iyo, mantap lah. Iyo, ko jalan lah. Ah, iyolah. Lah, baiklah dah. Ha, iyolah. Lah, samo-samo awak jalan kin. Urang tu masuak ngah. Ha, lamo nak masuak, mati kini alu urang tu. Ma dalam rumah ni nak ado nyo. Ha, nak ado nyo. Ha, juncak makai nyo. Itu agak-agak seram setiap urang-urang pakai jas tu. Ni batua gadih setiap. Wah, agak seram setiap. Mak! Woi! Eh, lah siap, Mak? Tunggu dah, lakek dulu. Ah, iyo, Mak. Tunggu, Mak. Yo. Ha, iko rumah dukun ko, Da. Dukun ko santiang, Da. Iko ha, pisau ko, punyo tarik lo dulu, ah, di kuburan. Onde. Lah nyo aku datang, Da. Iyo. Eh, sa-M lo nyo aku datang. Ndak ado nan rancak iko, Da? Lai. Eh, iko bantuak, eh. Iko bantuak, ko dek lah acok nyo pakai, ya. Marambah urang. Eh, wah, wah, iyo. Eh, jan dileh-dileh dah, leh. Apo? Kana lah udah di mano sajo, eh? Iko caliak lah baju kau ko. Itu samo gadang di Padang. Oh, di Padang. Di Padang, yo. Oh. Di sono di Padang, abih karajo. Oh, beh. Di Padang, di Samang. Eh, di Samang di Padang. Di Solok kan abih. Eh, di Solok kan abih, ya. Oh, iyo, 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 nah, itu. Iyo. Kena berarti pitih banyak lah. Oh, lah banyak dia dah. Iyo, kok dapek, apo ko? Iyo. Oh, keris ko ko. Iyo. Ah, itu. Wak bagi-bagi, eh. Iyo. Pitih lah malu deh. Iyo. Oh, sembah si lah mamak deh. Iyo, mamak. Ah, iyo. Ya, dah, marah. Iyolah. Aku ambil. Tanyo dulu, benar, benar. Tu, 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 keluar. Itu bantuak murah tu kan. Tujuah kamari. Lah, pakai jas ang kamari. Eh, ka mano dah? Eh, lari lo leh. Wah, mak ko model tu. Oh, lah. Eh, dia sekolah. Mari, mari, mari. Oh, iko urang, Mak. Urang ko nak mancari apo ni, pusaka. Ha. Anu, istilahnyo pusaka, ado nilai 1 M. 1 M dari Padang. Yo, Padang, Padang. Tapi di bos ko nyo di tukang pangku. Oh. Ah, itu. Indak bodoh, bodoh jauh. Itu, itu, iyo, tapi kok lagi ti agak enak. Aja, Mak. Jan lupo pi, Mak. Ado iko sedekah si Beh tu. Ya, syukur, syukur. Ah, nelpon tu karambia, ah. Angkek je tu. Halo, Mak. Oh, baitu, Mak. Ayolah, awak ka sinan lai, Mak. Ah, Mak Mansur. Mak! Ah, ko si Beh dia. Si Beh! Apa, Mak? Wah, ado teh masuak. Di ma, Mak? Bagi je ko urang anu dulu, apo. Nan surang pakai jas tu. Yo. Intinyo carito pusako, beko ang pura-pura masuakkan deh. Tenang. Ah, jadi, Bah, ko si Beh lah tibo nah, di ma pusako nan ka bacari? Ah, nan rancak pusako tu, ado tampek lokasi nan ka diambiak. Jadi, kalau iyo lah kareh, lai mumak, acolah ambiak je pusako tu. Sinan, iyo agak angker saketek lah, lah, ka baa. Bocah, kareh dah nan sian. Ui, wah, iyo lo mak ko, mah. Di ma diambiak, di tigo karambia diambiak ko dah. Ha. Di situ ko tambah lubang ikuik, sudah dak ada orang lah, iyo lah itu. Iyo lah, mak, mak, mak. Alah, di ma tampek ah? Nah, caliak lah kareh den. Pokok aja. Ha. Di ma buek tampek ni sabana tampek ah. Jaleh ko angker lokasi ni. Runguk, oh, jalan ka ma ni arah nak, Pak? Ah, iko mah, ko lokasinyo rancak ko mah. Angker. Dia tu, caliak ko mah. Ko di angker ko bagi ko buliah deh. Kadanga di setan tu. Ah, sudah cubo lu. Ko nan angker rancak ah. Udah malau tupai ko mah. Ya, caliak. Caliak salah deh mak lu. Sudah cari lu. Ha, caliak lu. Yo kalau tinggi limo mak, masuak ko mah. Ya. Ah, siko den pura-pura apo deh. Pura-pura, den masuak nah. Ah, tu ambiak pura-pura tarasukan lah. Nah, ni bagi samonyak lah. Tu lah. Nah. Ah, tu lah, baka apo tu, lah. Ya. Lumayan tu. Baka tu sinan tu. Ha, mari. Nak bayo, apo dah, Mak dah. Dah masuak nyo di pangka apo tu, ha? Caliak boleh ni. Buat dah deh, Mak. Iyo leh, iyo leh. Apo lah, Mak? Ambiak pusako tu, Mak. Ko barang nan dicari tu, ah. Ko nan kareh aja. Ayo, ayo. Alun bisa ambiak lai. Detong dulu rumah ko agak payah masalahnyo. Agak sensitif. Lah ka rumah tu. Ha, baa caro, Mak? Kok bisa ambo bawa pulang barang tu kini, ah? Buliah, misalnyo ambo manego jo kawan-kawan tu. Lai bisa maambiak barang tadok mambayia. Masalah payah-payah di nah. Sibeh lah tangah tunggiak lah deh. Ah, bara lah dah, Mak? Nan ka den agiah maharnyo dah. Ang bayia sen 7,500. Nah, buek barang ko nan sadih. Eh, saketek lah, Mak. 75, bara dah 75? Ayo ringan kau dia tu, nah. Saketek dah. 7,500 tu, ah. 75 juta ambo tu yang bayia. Ang bawa barang ko, saketek lah ambo tu. Ang bawa lah. Ko. 75 juta 500. Ah, lai murah nan, lah den ambiak tu. Alun bisa ambiak lai. Ko dukun internasional ko, ang bayia lu. Baru bisa ambiak. Biaso lai. Ambiak lah sado Mak ko. Kan kok iyo nan tarakhir, ko nan taraso Mak ko. Ha, ko yang. Nah, semoga berkah dah nah. Nah, banyak ah. Ha, iyolah. Iyolah, Mak, makasih, Mak. Deh. Oh, jan bukak siko. Di lua bukak siko desa lah. Oh, batua lah, Mak. Ah, batua sarek anu. Eh, di rumah bukak, Mak? Ah, di rumah. Kau nak ambil apa mari jang dia? Eh, ini kok kau ada mau, Mak? Ah, lah. Eh. Kok lah 1 M kau janji jurang lah. Ayo, bye. Ayolah, Mak. Kok iyo lai gua. Aku yang kembali kau tunar kan kau. Culah dicaliak lu. Ini yuk bana pun dak. Undeh, iko lah kanai tipu dah. Iyo, pacari dukun ko baliak mu ya kan. Dak iyo bana ko kan. Ondeh, andeh. Ha, iko nan dapeknyo ha, 75 juta.